Netaṃ mokkhappurittaṃ apadānānaṃ vā pattādāya. Evaṃsampannā bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Māto te dukkhimananti bhikkhunā vasīkatādikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Atha māto te dukkhimananti katvā nivāsetabbaṃ. Odena ce māto te dukkhimananti vasīkatādikacīvaraṃ pariyeseyya. Odenatha māto te dukkhimananti katvā nivāseyya. Nissaggiyaṃ pācittiyanti. Māto te dukkhimananti bhikkhunā vasīkatādikacīvaraṃ pariyesitabbanti. Ye manussā pubbepi vasīkatādikacīvaraṃ deti, te upasaṅkamitvā evamāsu vacanīyā: Kālo vasīkatādikāya, samayo vasīkatādikāya. Aññepi manussā vasīkatādikacīvaraṃ detinti, na votabbā, detha me vasīkatādikacīvaraṃ, āharatha me vasīkatādikacīvaraṃ, paṭivutthetha me vasīkatādikacīvaraṃ, chaḍḍāpetha me vasīkatādikacīvaranti. Atha māto te dukkhimananti katvā nivāsetabbanti. Atha māse sese khimāne katvā nivāsetabbaṃ. Odena ce māto te dukkhimananti atirekamāse sese khimāne vasīkatādikacīvaraṃ pariyesati. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Odenatha māto te dukkhimananti atirekathamāse sese khimāne katvā nivāseti. Nissaggiyaṃ hoti. Nissiñcitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evaṃsampannā bhikkhave nissiñcitabbaṃ: Idaṃ me bhante vasīkatādikacīvaraṃ atirekamāse sese khimāne pariyittaṃ, atirekathamāse sese khimāne katvā pariddahitaṃ. Nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissiñcāmīti dhāreyyāti, dhāreyyunti. Āyasmanto dhammeti. Atirekamāse sese khimāne atirekasiññī vasīkatādikacīvaraṃ pariyesati. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekamāse sese khimāne vimatiko vasīkatādikacīvaraṃ pariyesati. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekamāse sese khimāne uṇakasiññī vasīkatādikacīvaraṃ pariyesati. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekathamāse sese khimāne atirekasiññī katvā nivāseti. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekathamāse sese khimāne vimatito katvā nivāseti. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekathamāse sese khimāne uṇakasiññī katvā nivāseti. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatiyā vasīkatādikāya na kho kāyā ovaṭṭhapeti. āpatti dukkhadattā. Uṇṇakamā te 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 gimhāne atirekatiññī āpatti dukkhadattā. Uṇṇakamā te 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 gimhāne vimatiko āpatti dukkhadattā. Uṇṇakamā te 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 gimhāne uṇṇakatiññī anāpatti. Uṇṇakaddhamā te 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 gimhāne atirekatiññī āpatti dukkhadattā. Uṇṇakaddhamā te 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 gimhāne vimatiko āpatti dukkhadattā. Uṇṇakaddhamā te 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 gimhāne uṇṇakatiññī anāpatti. Anāpattimāto te to gimhānanti vattikkhatādikacīvaraṃ pariyedhati. Aṭṭhamāto te to gimhānanti katvā nivāseti. Uṇṇakamāto te to gimhānanti vattikkhatādikacīvaraṃ pariyedhati. Uṇṇakaddhamāto te to gimhānanti katvā nivāseti. Pariyittāya vattikkhatādikakāya vuttaṃ ukkaṭṭhiyati. Nivettāya vattikkhatādikakāya vuttaṃ ukkaṭṭhiyati. Dhovitvā ukkhipitabbaṃ. Samaye nivāsetabbaṃ. Aseṇṇacīvarassa naṭṭhacīvarassa āpadāsu upaddakassa ārikamigassāti vattikkhatādikasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Catutthaṃ pattavagga-cīvara-isindanasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā upanando saccabuddo pāduno satthavihārikaṃ bhikkhuṃ etadavoca: He āvuso janapāsārikaṃ pakkampissāmīti. Nāhaṃ bhante kammissāmi dubbalacīvaromīti. He āvuso ahaṃ te cīvaraṃ dassāmīti. Dasa cīvaraṃ adāsi. Assosi kho so bhikkhu bhagavā kira janapāsārikaṃ pakkamissatīti. Atha kho tassa bhikkhuno etadahosi: Na tānāhaṃ āyasmatā upanandena saccabuddhena saddhiṃ janapāsārikaṃ pakkamissāmi. Bhagavatā saddhiṃ janapāsārikaṃ pakkamissātīti. Atha kho āyasmā upanando saccabuddo taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Ehidāni āvuso janapāsārikaṃ pakkamissāmāti. Nāhaṃ bhante tayā saddhiṃ janapāsārikaṃ pakkamissāmi. Bhagavatā saddhiṃ janapāsārikaṃ pakkamissāti. Yampi tyāhaṃ āvuso cīvaraṃ adāsi, mayā saddhiṃ janapāsārikaṃ pakkamissātīti. Kuppito anattamano asīti. Atha kho so bhikkhu bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesi: Ye te bhikkhu abhijjhā, te ujjhāyanti geyyanti vipākanti. Kathaṃ hi nāma āyasmā upanando saccabuddo bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kuppito anattamano isindissātīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ upanandaṃ saccabudhaṃ anekapariyāyena vigaḷahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Tesaṃ kila tvaṃ upananda bhikkhussa sāmācīvaraṃ datvā kupito nandamano icchintīti. Tesaṃ bhagavāti vigaḷahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tvaṃ maggapurisa bhikkhussa sāmācīvaraṃ datvā kupito nandamano icchindissati. Netaṃ maggapurisa apassannaṃ vā passādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmācīvaraṃ datvā kupito nandamano icchindeyya vā icchindāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yo panāti yo yādiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhipeto bhikkhūti. Bhikkhussāti aññassa bhikkhussa sāmāticayaṃ datvā cīvaraṃ nāma jhānacīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ vikappanupaggaṃ pacchimaṃ kupito nandamanoti anabhirato āyatacitto khīlajāto acchindeyyanti sayaṃ acchindati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Icchindāpeyyāti aññaṃ ānāpeti āpatti dukkaṭassa sakkhiṃ ānato bahukampi icchindati nissaggiyaṃ hoti. Nissiñcitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissiñcitabbaṃ idaṃ me bhante cīvaraṃ bhikkhussa sāmaṃ datvā icchinnaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissiñcāmīti dhāreyyāti dhāreyyunti āyasmanto dameti. Upasamphanne upasamatasaññe cīvaraṃ datvā kupito nandamano icchindati vā icchindāpeti vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upasamphante vimattiko cīvaraṃ datvā kupito nandamano icchindati vā icchindāpeti vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upasampanne anupasampannasaññe cīvaraṃ datvā kupito nandamano icchindati vā icchindāpeti vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññaṃ parikkhāraṃ datvā kupito nandamano icchindati vā icchindāpeti vā āpatti dukkaṭassa anupasampannattassa cīvaraṃ aññavaṃ parikkhāraṃ datvā kupito nandamano icchindati vā icchindāpeti vā āpatti dukkaṭassa anupasampande upasampannasaññe āpatti dukkaṭassa anupasampande vimattiko āpatti dukkaṭassa anupasampande anupasampannasaññe āpatti dukkaṭassa anāpatti so vadeti. Tassa vā visasanto gaṇhāti ummattakassa ādikammikassāti. Cīvaraicchindana sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Pañcamaṃ Pattavagga Suttaviññatti Sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā Rājagahe viharati Veḷuvane Kaḷaṅkatanivāse. Tena kho pana samayena Sāvakiyā bhikkhū cīvarakālasamaye bahuṃ suttaṃ viññāpesuṃ. Katepi cīvare bahuṃ suttaṃ avasiṭṭhaṃ hoti. Atha kho Sāvakiyānaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Handa mayaṃ āvuso aññampi suttaṃ viññāpetvā antarāyehi cīvaraṃ vāyāmevāti. Atha kho Sāvakiyā bhikkhū aññampi suttaṃ viññāpetvā antarāyehi cīvaraṃ vāyāpesuṃ. Vītepi cīvare bahuṃ suttaṃ avasiṭṭhaṃ hoti. Dutiyampi kho Sāvakiyā bhikkhū aññampi suttaṃ viññāpetvā antarāyehi cīvaraṃ vāyāpesuṃ. Vītehi cīvare bahuṃ suttaṃ avasiṭṭhaṃ hoti. Tatiyampi kho Sāvakiyā bhikkhū aññampi suttaṃ viññāpetvā antarāyehi cīvaraṃ vāyāpesuṃ. Manussā ujjhāyanti khayanti vipacanti. Kathaṃ hi nāma samaṇā saccabhūtiyā sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā antarāyehi cīvaraṃ viññāpessatīti. Asosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khayantānaṃ vipacantānaṃ. Ye te bhikkhu āpajjā, te ujjhāyanti khayanti vipacanti. Kathaṃ hi nāma Sāvakiyā bhikkhū sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā antarāyehi cīvaraṃ vāyāpessantīti. Atha kho te bhikkhū Sāvakiye bhikkhū anekapariyāyena viggarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Tessaṃ kira tumhe bhikkhave sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā antarāyehi cīvaraṃ vāyāpethāti. Tessaṃ bhagavāti viggarahi Buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tumhe maggapurisa sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā antarāyehi cīvaraṃ vāyāpessatha. Netaṃ maggapurisa appasanthānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā antarāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yo panāti yo yadiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe aṭṭhipetto bhikkhūti sāmanti sayaṃ viññāpetvā suttaṃ nāma catuṭṭhāni gomaṃ kappasikaṃ koseyyaṃ kabaḷaṃ sāṇaṃ piṅkaṃ antarāyehīti passākārehi vāyāpeti. Payoge payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissiñcitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissiñcitabbaṃ idaṃ me bhante cīvaraṃ sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā antarāyehi vāyāpetaṃ nissaggiyaṃ. imāhaṃ saṅghassa nisissāmīti dhāreyāti dhāreyonti. Āyasmanto dhammeti vāyāpiṭṭhe vāyāpiṭṭhasiñci nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, vāyāpiṭṭhe vimattiko nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, vāyāpiṭṭhe avāyāpiṭṭhasiñci nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, avāyāpiṭṭhe vāyāpiṭṭhasiñci āpatti dukkaṭassa, avāyāpiṭṭhe vimattiko āpatti dukkaṭassa, avāyāpiṭṭhe sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena aññataro puriso bhavasaṃ gacchanto pajāpatti etadavoca: Suttaṃ dhārayitvā amuṅgassa dantavāyassa deti cīvaraṃ vāyāpitvā nikkhipa āgato ayaṃ upanandaṃ cīvarena iccchādissāmīti. Assosi kho aññataro piṇḍasāriko bhikkhu tassa purisassa imaṃ vācaṃ bhāsamānassa. Atha kho so bhikkhu yenāyasmā upanando saccabhūto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ saccabhūtaṃ etadavoca: Mahāpuññosi tvaṃ āvuso upananda. Amuṅgasmiṃ okāse aññataro puriso bhavasaṃ gacchanto pajāpatti etadavoca: Suttaṃ dhārayitvā amuṅgassa dantavāyassa deti cīvaraṃ vāyāpitvā nikkhipa āgate ayaṃ upanandaṃ cīvarena iccchādissāmīti. Athāvuso maṃ so upaṭṭhākoti. Sopi kho dantavāyo āyasmanto upanandassa saccabhūtassa upaṭṭhāko hoti. Atha kho āyasmā upanando saccabhūto yena so dantavāyo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā taṃ dantavāyaṃ etadavoca: Imaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viññatti. Āyatiñca karoti vidatthiñca abbhittiñca suvittiñca suppavāyitiñca suvilekhitiñca suvitissitiñca karohīti. Ete kho me bhante suttaṃ dhārayitvā aṭṭhantu. Iminā suttena cīvaraṃ viṇāhīti. Na bhante sakka āyataṃ vā vidatthaṃ vā abbhittaṃ vā kātuṃ. Sakka ca kho bhante suvittiñca suppavāyitiñca suvilekhitiñca Dvitasitañca kātunti. အင်္ဂါ တွန်းအားဟူသော āyatañca ကိုယ်တော်၏ vittatañca အဘိဓာန်စ nādena suttena paṭipattaṃ bhavissatīti. Atha kho so dandavāyo yathābudhaṃ suttaṃ dante upanetvā yena sā itthi tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ itthiṃ etadavoca: Suttena ayaṃ atthoti. Nanu tvaṃ āyo mayā vutto iminā suttena cīvaraṃ viṇāhīti. Tiṃsāhaṃ āye tayā vutto iminā suttena cīvaraṃ viṇāhīti. Api ca maṃ āyo upanando evamāha: အင်္ဂါ တွန်းအားဟူသော āyatañca ကိုယ်တော်၏ vittatañca အဘိဓာန်စ nādena suttena paṭipattaṃ bhavissatīti. Atha kho sā itthi yataggaṃ yeva suttaṃ paṭhamaṃ adāsi, tadaggaṃ pacchā adāsi. Assosi kho āyasmā upanando saccaputto, so kira puriso pavassato āgatoti. Atha kho āyasmā upanando saccaputto yena tassa purisassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho so puriso yenāyasmā upanando saccaputto tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ saccaputtaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho so puriso pajāpatiṃ etadavoca: Vittaṃ taṃ cīvaranti, āmāya, vittaṃ taṃ cīvaranti. Āhara, ayaṃ upanandaṃ cīvarena iccchādessāmīti. Atha kho sā itthi taṃ cīvaraṃ nīharitvā sāmikassa datvā etamatthaṃ ārocesi. Atha kho so puriso āyasmato upanandassa saccaputtassa cīvaraṃ datvā uccāyanti khiyyanti vibhajati: Mahesā ime samaṇā saccaputtiyā asantuṭṭhā, na hime sūkarā cīvarena icchādetuṃ. Kataṃ hi nāma āyo upanando mayā pubbe appavārito dandavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjisatīti. Assosuṃ kho bhikkhu tassa purisassa uccāyantassa khiyyantassa vibhajantassa. Ye te bhikkhu āpajjā, te uccāyanti khiyyanti vibhajanti. Kataṃ hi nāma āyasmā upanando saccaputto pubbe appavārito gahappatikassa dandavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjisatīti. Atha kho bhikkhu āyasmantaṃ upanandaṃ saccaputtaṃ anekapariyāyena vikarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Tisaṃ kira တွန်း upananda pubbe appavārito gahappaṭighātaṃ daṇḍavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjiti. Tisaṃ bhagavāti. Ñāta ko te upananda, aññāta koti, aññāta ko bhagavāti. Aññāta ko moggapurisa aññātakassa na jānāti paṭirūpaṃ vā appaṭirūpaṃ vā santaṃ vā asantaṃ vā. Tattha nāma tvaṃ moggapurisa pubbe appavārito aññātakassa gahappaṭighātaṃ daṇḍavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjissati. Netaṃ moggapurisa appasannaṃ vā pasārāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā daṇḍavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito daṇḍavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viññatti. Āyatiñca karotha vidatthiñca apītiñca suvītiñca suppavāhitiñca suvilekhitiñca suvitthajitiñca karotha. Appeva nāma mayampi āyasmantaṃ kiñci matthaṃ anupaddeseyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñci matthaṃ anupaddeseyya, antamaso piṇḍapātamattampi nissaggiyaṃ pācittiyanti. Bhikkhuṃ paneva uddissāti. Bhikkhusattayā bhikkhuṃ ārammaṇaṃ karitvā bhikkhuṃ iccāhetukāmo aññātako nāma mātito vā piṭito vā yāva saddhamma pitāmahāyuga asampattho. Gahapati nāma yo koci ākāraṃ iccā vassati. Gahapatānī nāma yā kāci ākāraṃ iccā vassati. Daṇḍavāyehi nāma bhiddākārehi. Cīvaraṃ nāma chandaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ vikappanupakaṃ pacchimaṃ vāyāpeyyāti vināpeti. Tatra ce so bhikkhūti yaṃ bhikkhuṃ uddissa cīvaraṃ viññatti so bhikkhu pubbe appavāritoti pubbe āhutto hoti. Kīdisena te bhante cīvarena attho, kīdisaṃ te cīvaraṃ vāyāpemīti. Daṇḍavāye upasaṅkamitvāti. Kataṃ katvā yattha katthaci upasaṅkamitvā cīvaraṃ vikappaṃ āpajjeyyāti. Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viññatti. Āyatiñca karotha vidatthiñca apītiñca suvītiñca suppavāhitiñca suvilekhitiñca suvitthajitiñca karotha. Appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñci matthaṃ anupaddeseyyāmāti. Evaṃ so bhikkhu vatvā kiñci matthaṃ anupaddeseyya, antamaso piṇḍapātamattampīti. Piṇḍapāto nāma Yakūpi pattampi karaṇīyampi suṇasenopi daṇḍakaṭṭhampi tathikatuttanti. Antamaso dhammampi bhaṇati. Tassa vacanena āyataṃ vā vittattaṃ vā āpitaṃ vā karoti. Payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante cīvaraṃ pubbe appavārito aññātakassa gahapatikassa dandavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpannaṃ nissaggiyaṃ imaṃ saṅghassa nissajjāmīti dhāreyyāti dhāreyyunti. Āyasmato dhammeti. Aññātake aññātakasmiñhi pubbe appavārito gahapatikassa dandavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjati. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake vimuttikā pubbe appavārito gahapatikassa dandavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjati. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake ñātakasmiñhi pubbe appavārito gahapatikassa dandavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjati. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ñātake aññātakasmiñhi āpatti dukkaṭassa ñātake vimuttikā āpatti dukkaṭassa ñātake ñātakasmiñhi anāpatti. Anāpattiñātakānaṃ pavāritānaṃ aññatattāya attano daṇḍena mahakkaṃ vāyāpetukamassa appakkaṃ vāyāpeti ummattakassa adhikāmikassāti. Mahābhismākārasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Sattamaṃ pattavagga. Iccekacīvarasikkhāpadaṃ. Tena kho pana samayo buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena aññataro mahāmatto pavassaṃ gacchanto bhikkhūnaṃ santike dūtaṃ pāhesi. Āgacchantu bhadantā vassāvāsikaṃ dasāmīti. Bhikkhū vassaṃ uṭṭhānaṃ bhagavatā vassāvāsikaṃ anuññātanti. Kukkusayantaṃ nāgamantu. Atha kho so mahāmatto ucchāyanti geyyanti obhāsenti. Kathaṃ hi nāma bhadantā mayā dūte pahīte na gacchassanti. Ahaṃ hi senāya gacchāmi. Tucchānaṃ jīvitaṃ tucchānaṃ maraṇanti. Asosuṃ kho bhikkhū tassa mahāmattassa ucchāyantassa geyyantassa vibhājantassa. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammaṃ katthaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Anujānāmi bhikkhave iccekacīvaraṃ paṭiggahetvā nikkhipitunti. Tena kho pana samayena bhikkhu bhagavatā anuññātaṃ iccekacīvaraṃ paṭiggahetvā nikkhipitonti. Atikkāmeti. Tāni cīvarāni cīvaravante bhantīkabbaṭṭhāni diṭṭhāni. Atha kho āyasmā ānando senāsanasarīkaṃ ahiṭṭhanto tāni cīvarāni cīvaravante bhantīkabbaṭṭhāni diṭṭhante. Disvā bhikkhu etadavoca: Katimāni āvuso cīvarāni cīvaravante bhantīkabbaṭṭhāni diṭṭhantīti? Amhākaṃ āvuso iccekacīvarānīti. Kivasīraṃ panāvuso imāni cīvarāni nikkhitānīti? Atha kho te bhikkhū ānandassa yathānikkhitaṃ ārocesuṃ. Āyasmā ānando ujjhāyanti khīyanti vibhajanti. Kataṃ hi nāma bhikkhu iccekacīvaraṃ paṭiggahetvā cīvarakālasamayaṃ atikkamissantīti? Atha kho āyasmā ānando te bhikkhū anekapariyāyena viggārahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesi: Bhikkhave, bhikkhu iccekacīvaraṃ paṭiggahetvā cīvarakālasamayaṃ atikkāmeti. Tisaṃ bhagavatthi viggārahi. Buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma te bhikkhave maggapurisa iccekacīvaraṃ paṭiggahetvā cīvarakālasamayaṃ atikkāmissanti? Netaṃ bhikkhave appasannaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Dasāhānāgataṃ. Katikatamemāsike puṇṇamā bhikkhuno paneva iccekacīvaraṃ uppajjeyya iccekaṃ miññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ. Tato ce uttari nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Dasāhānāgatanti. Dasāhānāgatāya pavāraṇāya. Katikatemāsikā puṇṇamanti? Pavāraṇā katikā vuccati? Iccekacīvaraṃ nāma senāya vā kātukāmo hoti, pavāsaṃ vā kātukāmo hoti, gilāno vā hoti, gabbhinī vā hoti, asaddhassa vā saddhā uppannā hoti, appasannassa vā pasādo uppanno hoti. So ce bhikkhunā santike dūraṃ pahiṇeyya, āgacchantu bhadantā, vassāvāsikaṃ dasāmīti. Etaṃ iccekacīvaraṃ nāma iccekaṃ miññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbanti. Saññātaṃ katvā nikkhipitabbaṃ. Idaṃ iccekacīvaranti. Cīvarakālasamayo nāma anatthatte kaṭhine vassānassa pacchimo māse, atthate kaṭhine pacchāmāsā, Tato ce uṭṭhāsi nikkhipeyyāsi, anatthatte kaṭhine vataṇṇassa pacchimaṃ divasaṃ atikkāmesi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atha te kaṭhine kaṭhinukkhāradivasaṃ atikkāmesi, nissaggiyaṃ hoti. Nissaggitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissiṃsitabbaṃ. Idaṃ me bhante ajjhekacīvaraṃ cīvarakālasamayaṃ atikkāmitaṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissiṃsāmīti dhāreyyāti, dhāreyyanti, āyasmato damīti. Ajjhekacīvare ajjhekacīvarasaññī cīvarakālasamayaṃ atikkāmeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ajjhekacīvare vemattiko cīvarakālasamayaṃ atikkāmeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ajjhekacīvare anajjhekacīvarasaññī cīvarakālasamayaṃ atikkāmeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anadiṭṭhite adiṭṭhitasaññī avikappite vikappitasaññī avasesite vasesitasaññī anatthe natthasaññī avinatthe vinatthasaññī atatthe tatthasaññī aviruḷḍhe viruḷḍhasaññī cīvarakālasamayaṃ atikkāmeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaggiyaṃ cīvaraṃ anisiṃsitvā paribhuñjati, āpatti dukkaṭassa. Anajjhekacīvare ajjhekacīvarasaññī āpatti dukkaṭassa. Anajjhekacīvare vemattiko āpatti dukkaṭassa. Anajjhekacīvare anajjhekacīvarasaññī anāpatti. Anāpatti antosamaye adhiṭṭheti vikappeti vasesseti nassati vinassati dassati acintitavā gaṇhāti vissāsaṃ gaṇhāti ummattakassa adhikamikassāti. Ajjhekacīvarasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Aṭṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. It is a time of the tea break. Sādhu, sādhu, sādhu. ကျေးဇူးများတင်ပါတယ် ဆရာတော်ဘုရား။ နည်းနည်းပြော ဆရာတော်။ Thank you so much for Venerable Mahasangha from Myanmar who lead the chanting. I really appreciate that. So now it's time for tea break. So you can sit here and receive the tea, any other beverage from our donor. អញ្ចឹងសូមអញ្ជើញញោមខាងផ្គត់ផ្គង់តែ medicine, right? Okay. Thank you. ကျန်းမာပါစေ ချမ်းသာပါစေ။ អញ្ចឹងសូមអញ្ជើញញោមផ្នែកខាងបម្រើតែបម្រើភេសជ្ជៈ អញ្ចឹងពេលវេលាសម្រាប់រយៈពេលប្រមាណជា 15 នាទីណា អញ្ចឹងយើងអាចប្រគេននៅភេសជ្ជៈផ្សេងផ្សេង ហើយសម្រាប់ប្រកិនណាដែលទទួលផ្នែកអនាម័យក៏ណាចាត់ចែងជាអនាម័យណាដបទឹកសុទ្ធឬក៏ណាកំប៉ុងកែវសព្វសារពើដើម្បីសម្អាតក្នុងទីធ្លាបរិវេណក្រោមម្លប់ពោធិព្រឹក្ស។ So now, Venerable Mahasangha, please receive our beverage served by our donor. And we have, okay, thank you. And you have 15-minute break. You can enjoy, drink tea, coffee, or chai, or you can take rest yourself, go to the restroom, washroom, or whatever. You are required to be seated, to be back at 3:15. At 3:15, we will continue our chanting. ហ្នឹងហើយ អញ្ចឹងខាងផ្នែកវេយ្យាវចៈយើងផ្គត់ផ្គង់ជាភេសជ្ជៈនៅតាមព្រះសង្ឃដែលនៅក្រោមម្លប់ពោធិព្រឹក្សក្តី និងនៅតាមតង់ក្តី យើងប្រគេន យើងឧបត្ថម្ភឲ្យបានគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ ក្នុងនាមយើងជាប្រធានដឹកនាំរៀបចំកម្មវិធីសូត្រព្រះត្រៃបិដកនាឆ្នាំនេះណា អញ្ចឹងសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះភាពស្រស្រាក់ស្រសាំណា ស្រស់ដៃគ្នា ដែលយើងបានបំពេញរួមគ្នា ក្នុងនាមជាប្រធានដឹកនាំរៀបចំ ជាអ្នកដឹកនាំរៀបចំការសូត្រព្រះត្រៃបិដកអន្តរជាតិលើកនេះ ហើយសូមឲ្យឆ្នាំក្រោយ ឆ្នាំក្រោយយើងក៏នឹងទទួលភារៈមួយឆ្នាំទៀត អញ្ចឹងយើងប្រឹងឆ្នាំនេះហើយ ប្រឹងឆ្នាំក្រោយមួយឆ្នាំទៀតណា មានភាពសាមគ្គី រួបរួមគ្នាក្នុងភារភាព ក្នុងភាពជាកម្ពុជា នាំយកនៅព្រះពុទ្ធសាសនាខ្មែរ វប្បធម៌ខ្មែរមកផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងឆាកអន្តរជាតិណា ថ្ងៃនេះមានប្អូនប្អូនខាងផ្នែករបាំមកជួយបម្រើតែ បម្រើកាហ្វេផង ហ្នឹងហើយ អរគុណច្រើន ហត់នឿយក្នុងការសម្ដែងយ៉ាងណា ខ្លះក៏ឈឺ ខ្លះក៏អីយ៉ាងណា មកប្រគេនភេសជ្ជៈព្រះសង្ឃណា បានបុណ្យបានកុសលច្រើនណាស់ណា ក្នុងខ្លឹមសារនៃការពោលនៅធម្មិកថា ដែលខ្ញុំបកណាបានពោលខាងដើម ទាក់ទងទៅនឹងបញ្ញកិរិយាវត្ថុទាំង 10 ជាហៅថាជាទីតាំងនៃបុណ្យកុសល ក្នុងអត្តភាពជាមនុស្ស ដែលយើងបានមកកើតជាមនុស្ស ក៏បីយើងបានឱកាស ដើម្បីបំពេញសេចក្តីល្អ បំពេញបុណ្យកុសលដោយកាយវាចាចិត្ត ព្រោះថាកិច្ចជាបុណ្យ កិច្ចជាកុសល ពពួកសត្វតិរច្ឆានធ្វើមិនកើតទេ ពពួកសត្វដែលកើតក្នុងអបាយភូមិ នរក ប្រែត អសុរកាយជាដើមក៏ធ្វើមិនកើត ហើយបានត្រឡប់អត្តភាពជាមនុស្សហើយ បើមិនមានសទ្ធា បើមិនមានការចូលយល់ត្រូវក៏ធ្វើបុណ្យមិនកើតណា ក្នុងបញ្ញកិរិយាវត្ថុមានទាន ការលះឲ្យទៅជាទាន ដូចជាពេលនេះយើងបានប្រគេននៅភេសជ្ជៈទានដល់ព្រះភិក្ខុសង្ឃ សីលណា មានកាយវិការសមរម្យណា គោរពឱនលំទោនចំពោះព្រះសង្ឃ ចរិយាមារយាទល្អត្រឹមត្រូវ ភាវនា មានចិត្តស្ងប់ មានចិត្តស្អាត មានចិត្តអប់រំទូន្មានល្អហើយ នៅក្នុងសេចក្តីល្អ នៅក្នុងបុណ្យកុសលជាសមាធិណា ទានសីលភាវនាណា អបជាយនមយៈ បុណ្យសម្រេចដោយការគោរពឱនលំទោន តកូលរៀមច្បងចាស់ទុំអ្នកមានគុណធម៌ ក្នុងទីនេះមានព្រះសង្ឃលោកបរិបូរណ៍នៅសីល លោកទ្រទ្រង់នៅសីល យើងប្រគេនភេសជ្ជៈដោយការលំទោន ដោយការបង្កោនកាយថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសង្ឃ ជាពិសេសនៅក្នុងទីនេះក៏មានដើមពោធិព្រឹក្សជាទីកន្លែងដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់ដឹង អញ្ចឹងយើងមានអបជាយនៈ បង្អោននៅសេចក្តីគោរព បង្អោននៅការថ្វាយបង្គំចំពោះនៅព្រះស្រីពោធិព្រឹក្សជាទីសក្ការៈរបស់ជនានុជនទាំងឡាយ វេយ្យាវចៈមយៈ បុណ្យសម្រេចដោយការបម្រើ ដូចជាពេលហ្នឹងអញ្ចឹង ប្រការណាព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គ ក៏ដូចជាឧបាសកឧបាសិកាញាតិញោមទាំងអស់ណា ដែលមកពីខ្មែរយើងក្នុងនាមជាប្រធានដឹកនាំរៀបចំពិធីសូត្រព្រះត្រៃបិដកនេះ ប្រើកម្លាំងកាយបម្រើដល់ភិក្ខុសង្ឃ ជាវេយ្យាវចចៈ ជាអ្នកបម្រើ មិនអន់មិនថោកទាបអីក្នុងការបម្រើបុគ្គលអ្នកមានសីល មិនអន់ទេណា បម្រើ ជាការបម្រើណា rendering service, one's own service to serve the tea, to serve the coffee, any other kind of offered teas for those donor. If you want, you wish to donate anything, you can do ណា at this time. At this time you can donate ណា Okay, okay. Yeah, yeah. So the break time, it's suitable time for you to donate, right? Okay. Thank you so much. So for those donor who wish to donate any other thing, any other offer teas like money or any other kind of medicine or whatever, you can do at this time, at the break time. It's better for you. ណា ក្នុងការបម្រើទី2 ទី5 ទី6 គឺចែកបុណ្យកុសល យើងមកនេះយើងមកធ្វើបុណ្យ អញ្ចឹងយើងចែកបុណ្យកុសលដល់អ្នកដទៃ ទី3 ត្រេកអរក្នុងបុណ្យកុសលរបស់អ្នកដទៃ ហើយមួយទៀតគឺសម្ដែងធម៌ មួយទៀតគឺការស្ដាប់ធម៌ និងចុងក្រោយគឺការតម្រង់ទិដ្ឋិឲ្យត្រង់ ទាំង10ប្រការហ្នឹងលោកឲ្យឈ្មោះថាជាបញ្ញកិរិយាវត្ថុ ទានមយៈ សីលមយៈ ភាវនាមយៈ អបជាយនមយៈ ណា វេយ្យាវចមយៈ បតិទានមយៈ អនុមោទនាមយៈ ធម្មទេសនាមយៈ ធម្មសវនមយៈ ទត្ថុជកម្មៈ These are the 10 merits, the 10 base of meritorious deed that you can perform as you are human being, because it required as human being you need to perform this. Animal, hungry ghost, or any kind of apāya being cannot perform this kind of merit. Only human being and only those who possess the right understanding, the right understanding toward triple gem, toward karma and its result, can perform this kind of merit, right? Generosity, morality, concentration, ណា respect those who are you to respect, rendering service to others, sharing merit, rejoicing others' merit, giving the Dhamma talk, teaching the Dhamma, listening to the Dhamma, and strengthen one view. So this is are the 10 meritorious deeds that we are required as human being, because this kind of 10 meritorious deeds performed at the past, pubbekatapuññatā, you have done meritorious deed in the past, that's why you are born as human being. So you need to perform this. You need to accumulate this at your present life as human being. No, but in other way, if you do not do good deed, but you perform bad deed, you perform unwholesome deed, that means you accumulate unwholesomeness, you accumulate unhappiness, you accumulate suffering for yourself and others. Pāpañce puriso kalyāṇanaṃ kalyāṇatamhi chantaṃ dukkho pāpassa uccayo. ណា In doing evil, one should not do it again and again. One should not take delight in doing it. If they accumulate, because the accumulation of, you know, bad deed lead to suffering. If you accumulate, you know, bad deed, unwholesome action, verbally, bodily, and mentally, you accumulate unhappiness. You accumulate suffering to yourself and others. So the accumulation of evil lead to suffering. In contrast, the Buddha mentioned that puññañce puriso kalyāṇa kalyāṇadhenaṃ punappanaṃ tamhi chantaṃ kalyāṇa sukho puññassa uccayo. ណា In doing good deeds, a man should do it again and again. A man should take delight in it, because the accumulation of good, of wholesome action lead to happiness, conducive to happiness. If you again and again, day by day, from day to day, in daily life, you perform, you do, you accumulate good deed. That means you accumulate happiness, you accumulate bliss, you accumulate wholesome deed, condition you to be born as human being, to be born as celestial being, and condition you to be free from the samsara, from the round rebirth, because you accumulate the wholesome action day by day. ណា from day to day, in daily life, with your body action, with your verbal action, with your mental action, you should try to accumulate it. And you should be hurry. You should be quickly to do it. Abhittāretha kalyāṇe, pāpā cittaṃ nivāraye, taṇhaṃ karato puññaṃ, pāpasmiṃ ramati mano. នៅក្នុងការបំពេញបុណ្យកុសល នៅក្នុងការធ្វើបុណ្យកុសល បុរសគប្បីប្រញាប់ប្រញាល់ បំពេញគប្បីប្រញាប់ប្រញាល់នៅក្នុងការធ្វើ ប្រសិនបើបុគ្គលមិនប្រញាប់ប្រញាល់ធ្វើបុណ្យកុសលទេ ចិត្តរបស់បុគ្គលនោះរមែងត្រេកអរនៅក្នុងបាប In doing good deeds, in the act of doing good deeds, one should perform it quickly. One should make haste in doing good. If one is late, one is hesitate to perform good deed, his mind will take delight in bad. ណា His mind will take delight in bad. So you should be hurry to perform good deed, to accumulate good deed, to do good deed. If you are late, you are hesitate to perform good deed, your mind will take delight, will be happy to perform unwholesome action mentally, verbally, and bodily. If you do not be hurry, you do not be quickly to do good deed, your body, that mean enjoy in killing, enjoy in, you know, stealing, enjoy in committing sexual misconduct. Your speech as well, enjoy in telling lie, enjoying, you know, in slandering, enjoying harsh speech, enjoy in bad talk, and your mind as well, enjoy in, you know, covetousness, enjoy in ill will, and enjoy in wrong view. But if you are hurry to educate, you are hurry to train yourself, to guard yourself, to guard your mind, to against evil, you are quickly to do so, you are not hesitate to do, you not take delight in good, and you perform good deed day by day in daily life. That is, you acquire good deed, and that will condition you to be reborn in celestial abode after that. អនុមោទនា ណា អញ្ចឹង ពេលវេលា I don't, what is the meaning of the beat program? Break, break, sorry, break. Huh? Break. This is for break. I mean, we finish, we conclude. Oh, brief, brief. Break, break, not big break. Oh, break mean? Break mean we finish for today. Oh. Yeah. So, 3:52? So, also 3500. 500. I confused. Sorry, sorry, sir. 50? 50. Finish. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah. Finish. Okay, okay. Yeah, yeah, yeah. Finish. Sorry, sir. So we wait another 5 minutes to get ready, no? For donor, you can donate any kind of offer trees. អញ្ចឹងសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទយើងចង់ប្រគេនជាទេយ្យវត្ថុអ្វីក៏ដោយ អញ្ចឹងយើងនៅសល់ពេលប្រមាណជា 5 នាទីទៀតណា សល់ពេលប្រមាណជា 5 នាទីទៀត អញ្ចឹងរួសរាន់នៅក្នុងការបំពេញការធ្វើ នៅក្នុងការបម្រើព្រះសង្ឃ នៅក្នុងឱកាសនេះ ជាឱកាសដែលយើងអាចសន្សំបុណ្យកុសលឲ្យបានច្រើន Pubbekatapuññatā កិរិយាបានបំពេញបុណ្យទុកក្នុងការមុន ជាមង្គលដ៏ឧត្តម ព្រោះដែលយើងមានឱកាស ដែលយើងមានវត្តមាន មានអត្ថភាពបានមកកើតជាមនុស្សនេះ មិនជាអ្វីគឺអាស្រ័យកុសលកម្ម អាស្រ័យកុសលវិបាក ដែលយើងបានសន្សំមកក្នុងកាលមុនតែប៉ុណ្ណោះ បើយើងមិនមានបុណ្យកុសលសន្សំទុកមកទេ ក៏យើងមិនបានអត្ថភាពជាមនុស្សដែរ So we need to make use of this opportunity as we are born in the human world as the human being. We need to make use of this opportunity to acquire good deed and to acquire kusala kamma, mahā kusala kamma in doing charity, ទាន សីល ភាវនា dāna, sīla and bhāvanā are the thing, are the action that we should do as we are born as human being. Because animal cannot do this, peta, hungry ghost cannot do this, asurakāya also cannot do this, but only we human being can do this. But if we possess, we endow with wrong view, micchā diṭṭhi, we also cannot do this. We also cannot perform wholesome action if we endow with wrong view, micchā diṭṭhi. So we need to illuminate, try to illuminate micchā diṭṭhi by listening to the teaching of the Buddha. We are here to chant the teaching of the Buddha, to bring back the voice of the teaching of the Buddha here in the motherland of India. We try to share the teaching of the Buddha, to propagate, to disseminate the teaching of the Buddha. That is, we need to listen, we need to learn the teaching of the Buddha. This is the external condition, what we call paratthaghosa, the external condition to listen, to learn the teaching of the Buddha, and then we need to use our own right concentration, right attention, what we call yoniso manasikāra. With paratthaghosa and yoniso manasikāra, learning righteously, listening righteously, and use one's own right attention, yoniso manasikāra, we can avoid wrong view, we can avoid, you know, wrong understanding. So we are here together to bring the voice of the Buddha here, to propagate the teaching of the Buddha, disseminate the teaching of the Buddha. May the teaching of the Buddha last long. May the teaching of the Buddha be prospered, and may the teaching of the Buddha be propagated and disseminated. Anumodanā. So now it's time to continue our chanting. I'm gonna invite Venerable Mahasangha from Vietnam to continue the chanting. So Venerable, please. It is going to chant the final section today. Pattavagga sāsana sikkhāpada. Yeah. Paragraph number. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena bhikkhū uddhaṃvāsā āraññakesu senāsanesu viharanti. Kaṭṭhika soraṇā bhikkhu laddhā labhati paṭipadanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocetuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammaṃ katthaṃ katvā bhikkhu āmanteti. Anujānāmi bhikkhave āraññaketu senāsanesu viharantesu tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipitunti. Tena kho pana samayena bhikkhu bhagavatā anuññātaṃ āraññaketu senāsanesu viharantesu tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipitunti. Tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipitvā atirekacarattaṃ vibhāvayanti. Tāni cīvarāni nassantīti vinassantīti dasshantīti uddūyeyīti kiccanti. Bhikkhu dussodā honti rukkhacīvarā. Bhikkhu evamahaṃsu: Kissa tumme āvuso dussantā rukkhacīvarāti. Atha kho te bhikkhū bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesuṃ: Ye te bhikkhu ābhijjhā te ujjhayanti khayanti vibhajanti. Kathaṃ hi nāma bhikkhu tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipitvā atirekacarattaṃ vibhāvatissantīti. Atha kho te bhikkhū te anekapariyāyena viggārahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Tisaṃ kira bhikkhave bhikkhu tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipitvā atirekacarattaṃ vibhāvasantīti. Tesaṃ bhagavāti. Vicarati buddho bhagavā: Kathaṃ hi nāma te bhikkhave maggapurisa tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipitvā atirekacarattaṃ vibhāvatissanti? Netaṃ bhikkhave appasanthānaṃ vā pacchādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Upavassaṃ kho pana Karttīkapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammattāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vibhāvasāya, carattaparamaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vibhāvasitabbaṃ. Tato ce uttari vibhāvaseyya aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyanti. Upavassaṃ kho panāti buddhavacanam Karttīkapuṇṇamanti. Karttīkacātumāsiṃni vuccati. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanānīti. Āraññakaṃ nāma senāsanaṃ pañcadānusādikaṃ pacchimaṃ. Tādigaṃ nāma ārāme ārāmūpasāre coraṇaṃ nivetto kāto tiṭṭhati, bhutto kāto tiṭṭhati, ṭhito kāto tiṭṭhati, nisinno kāto tiṭṭhati, nibbāno kāto tiṭṭhati. Dampatipeyyā nāma ārāme ārāmūpasāre corehi manussā hatthā tiṭṭhanti, viruḷhā tiṭṭhanti, ākodiṭṭhā tiṭṭhanti. Tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharantoti. Evarūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamānoti icchhamāno tiṇṇacīvaraṃ aññataraṃ cīvaranti. Saṅghaṭṭhaṃ vā uttarasaṅghaṃ vā anantaravassaṃ vā antaraghare nikkhipeyyāti. Sammatā gocaragāme nikkhipeyya. Siyāca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavaseyāti. Siyā paccayo siyā karaṇīyaṃ. Cārattaparaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbanti. Cārattaparapattā vippavasitabbaṃ. Aññatra bhikkhusammutiyāti. Ṭhapetvā bhikkhusammutiṃ. Tato ce uttari vippavaseyyāti saddhamme āruṇṇukamane nissaggiyaṃ hoti. Nissaggitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissiñcitabbaṃ. Idaṃ me bhante cīvaraṃ atirekacārattaṃ vippamuttam aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissiñcāmīti dhāreyyāti. Dhāreyyanti āyasmanto dhammeti. Atirekacāratte atirekasiññī vippaveyyanti aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekacāratte vemantiko vippavassanti aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekacāratte uṇakasiññī vippavassanti aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Apaccudatte paccudattasiññī, avisañcite visañcitasiññī, anaṭṭhe naṭṭhasiññī, avinaṭṭhe vinaṭṭhasiññī, adaṭṭhe daṭṭhasiññī, aviruḷḍhe viruḷḍhasiññī vippavassanti aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaggiyaṃ cīvaraṃ anisiñcitvā paribhuñjanti āpattidukkatassa. Uṇakacāratte atirekasiññī āpattidukkatassa. Uṇakacāratte vemantiko āpattidukkatassa. Uṇakacāratte uṇakasiññī anāpatti. Anāpatticārattaṃ vippavassanti. Uṇakacārattaṃ vippavassanti. Cārattaṃ vippavasitvā puna gāmasīmāṃ okkametvā vasitvā pakkamanti. Anto cārattaṃ paccudarati, visañcati. nassati vinassati dassati acintayitva gaṇhanti vussaṃ gaṇhanti. Bhikkhu sambodhiya ummattakassa ādikammikassāti. Sāsaṅka sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Navamaṃ bhaddekarattasikkhapadāni. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññatarassa puggassa saṅghassa sacīvarabaddhaṃ paṇḍiyataṃ hoti. Bhojetvā cīvarena esa dissamāti. Atha kho chabbaggiyā bhikkhū yena so puggo tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā taṃ puggaṃ etadavocuṃ: Etha vuco amhākaṃ imāni cīvarānīti. Na mayaṃ bhante dassāma amhākaṃ saṅghassa anuvuttaṃ sacīvarabhikkhā paññattāti. Bahū āvuso saṅghassa dāyakā bahū saṅghassa bhattā. Mayaṃ tumhe nissāya tumhe sammajjantā idha viharāma. Tumhe ca amhākaṃ na dassatha. Atha kho carahi amhākaṃ dassati. Etha vuco amhākaṃ imāni cīvarānīti. Atha kho so puggo chabbaggiyehi bhikkhūhi nibbindiyamāno yathāpaññataṃ cīvaraṃ chabbaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ datvā saṅghaṃ bhattena parivucci. Ye te bhikkhū jānanti saṅghassa sacīvarabaddhaṃ paṇḍiyataṃ, na ca jānanti chabbaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ tiṇṇanti, te evamahaṃsu: Ho no cetavuso saṅghassa cīvaranti. Natthi bhante, yathāpaññataṃ cīvaraṃ ayaṃ chabbaggiyā attano pariṇāmesunti. Ye te bhikkhū abhijjhā, te ujjhāyanti khīyanti vippassanti. Kataṃ hi nāma chabbaggiyā bhikkhū jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmissantīti. Atha kho te bhikkhū chabbaggiye bhikkhū anekapariyāyena viggārahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Tisaṃ kila tumhe bhikkhave jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmethāti. Tesaṃ bhagavāti viggārahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tumhe maggapurisa jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmessatha? Netaṃ maggapurisa appajānaṃ vā pajānāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yo panādi yo yātino bhikkhūti. Ayaṃ imasmiṃ atthè adhipeto bhikkhūti. Jānāti nāma dhammaṃ vā jānāti, iññeva tassa āroceti, so vā āroceti. Saṅghikaṃ nāma saṅghassa dīnaṃ hoti paricchadaṃ. Lābho nāma cīvarapiṇḍapāta senāsanagilānapaccayā bhesajja parikkhārā. Antamaso sunakkhattaṃpi dantakaṭṭhampi tasikasuttampi. Pariṇataṃ nāma dasamakārissāmāti vācā pindā hoti. Attano pariṇāmeti payoge duggataṃ paṭilābhena nissaggiyā hoti. Nissiñcitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissiñcitabbaṃ. Idaṃ me bhante jhānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmitaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissiñcāmīti. Tareyyāti tareyyunti āyasmato dhammeti. Pariṇate pariṇatasaññe attano pariṇāmeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pariṇate vimattiko attano pariṇāmeti āpatti duggatassa. Pariṇate apariṇatasaññe attano pariṇāmeti anāpatti. Saṅghassa pariṇataṃ aññasaṅghassa vā cetiyassa vā pariṇāmeti āpatti duggatassa. Cetiyassa pariṇataṃ aññacetiyassa vā saṅghassa vā puggalassa vā pariṇāmeti āpatti duggatassa. Puggalassa pariṇataṃ aññapuggalassa vā saṅghassa vā cetiyassa vā pariṇāmeti āpatti duggatassa. Apariṇate pariṇatasaññe āpatti duggatassa. Apariṇate vimattiko āpatti duggatassa. Apariṇate apariṇatasaññe anāpatti. Anāpatti kaṭṭhademāti pucchiyamāno yathā tumhākaṃ theyyadhammo paribhogaṃ vā labheyya paṭisaṅkhāraṃ vā labheyya ciradiṭṭhiko vā assa. Yathā vā pana tumhākaṃ cittaṃ pasīdati tathā tiṭṭhati bhaṇḍati ummattakassa adhigamigassāti. Pariṇatasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Tasmā patavaggo tatiyo. Dve sabbaṭṭhāne bhesajjaṃ vassikkaṭṭhānabhisamaṃ sammāvāyāmanasiko sāsaṅko saṅgīnicāti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Nissaggiyakandhaṃ niṭṭhitaṃ. Pārājikapāḷi niṭṭhitā. Vinayapiṭaka pārājika pāli, pācittiya pāli. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pācittiyagantha musāvādavagga musāvādasikkhāpada. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Tena kho pana samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena hatthako saccaputto vādakkhito hoti. So diṭṭhiyehi saccena sallapanto avajānitvā paṭijānāti, paṭijānitvā avajānāti, aññaññaṃ paṭicchadati, sampajānamuttā bhāsati, saṅketaṃ katvā visaṃ vādeti, diṭṭhiyā ujjhāyanti, khīyanti, vippassanti. Kataṃ hi nāma hatthako saccaputto amhehi saccena sallapanto avajānitvā paṭijānissati, paṭijānitvā avajānissati, aññaññaṃ paṭicchadissati, sampajānamuttā bhāsissati, saṅketaṃ katvā visaṃ vādissatīti. Asosuṃ kho bhikkhu tesaṃ diṭṭhiyānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vippassantānaṃ. Atha kho te bhikkhū yena hatthako saccaputto tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā hatthakaṃ saccaputtaṃ etadavocuṃ: Saccaṃ kira tvaṃ āvuso hatthaka diṭṭhiyehi saccena sallapanto avajānitvā paṭijānāsi, paṭijānitvā avajānāsi, aññaññaṃ paṭicchadasi, sampajānamuttā bhāsati, saṅketaṃ katvā visaṃ vādesīti. Ete kho āvuso diṭṭhiyā nāma yena kenaci cetabbā, neva tesaṃ cayo dātabboti. Ye te bhikkhu abhijjhā, te ujjhāyanti, khīyanti, vippassanti. Kataṃ hi nāma hatthako saccaputto diṭṭhiyehi saccena sallapanto avajānitvā paṭijānissati, paṭijānitvā avajānissati, aññaññaṃ paṭicchadissati, sampajānamuttā bhāsissati, saṅketaṃ katvā visaṃ vādissatīti. Atha kho te bhikkhū hatthakaṃ saccaputtaṃ anekapariyāyena vikāretvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipatitvā hatthakaṃ saccaputtaṃ paṭipucchi. Saccaṃ kira tvaṃ hatthaka diṭṭhiyehi saccena sallapanto avajānitvā paṭijānāsi, paṭijānitvā avajānāsi, aññaññaṃ paṭicchadasi, sampajānamuttā bhāsati, saṅketaṃ katvā visaṃ vādesīti. Saccaṃ bhagavāti. Vikatahi buddho bhagavā, katahi nāma tvaṃ mokkhappurisa, diṭṭhiyehi saddhiṃ sallapanto āvajjetvā paṭijānissati, paṭijānitvā āvajjanissati, aññaññaṃ paṭicchadissati, sampajānamucā pāṭissati, saṅketaṃ katvā visaṃ vadissati, netaṃ mokkhappurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Sampajānamusāvāde pācittiyanti. Sampajānamusāvādo nāma visaṃvādanapurakkhārassa vācā gilā byāpādo vacībhedo vacasikā viññatti atha anariyavihārā adiṭṭhaṃ diṭṭhameti assutaṃ sutameti amutaṃ mutameti aviññātaṃ viññātameti diṭṭhaṃ adiṭṭhameti sutaṃ asutameti mutaṃ amutameti viññātaṃ aviññātameti. Adiṭṭhaṃ nāma na cakkhunā diṭṭhaṃ, assutaṃ nāma na sotena sutaṃ, amutaṃ nāma na ghānena gāhitaṃ, na jivhāya cāhitaṃ, na kāyena bhottaṃ, aviññātaṃ nāma na manasā viññātaṃ, diṭṭhaṃ nāma cakkhunā diṭṭhaṃ, sutaṃ nāma sotena sutaṃ, mutaṃ nāma ghānena gāhitaṃ, jivhāya cāhitaṃ, kāyena bhottaṃ, viññātaṃ nāma manasā viññātaṃ. Tīhākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhameti sampajānamucā panantassa appattipācittiyassa pubbe vāca hoti mucā bhaṇissanti panantassa hoti mucā bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti mucā mayā bhaṇitanti. Catuhākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhameti sampajānamucā panantassa appattipācittiyassa pubbe vāca hoti mucā bhaṇissanti panantassa hoti mucā bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti mucā mayā bhaṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ. Pañcahākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhameti sampajānamucā panantassa appattipācittiyassa pubbe vāca hoti mucā bhaṇissanti panantassa hoti mucā bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti mucā mayā bhaṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ. Chahākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhameti sampajānamucā panantassa appattipācittiyassa pubbe vāca hoti mucā bhaṇissanti panantassa hoti mucā bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti mucā mayā bhaṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ. Sattahākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhameti sampajānamucā panantassa appattipācittiyassa pubbe vāca hoti mucā bhaṇissanti panantassa hoti mucā bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti mucā mayā bhaṇitanti Vinītāya diṭṭhiṃ, vinītāya khantiṃ, vinītāya ruciṃ, vinītāya bhavaṃ. Tiṇṇākārehi asutaṃ sutameti, amutaṃ mutameti, aviññātaṃ viññātameti, sampajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa pubbe vassa hoti, musā bhaṇissanti, bhaṇantassa hoti, musā bhaṇāmīti, bhaṇitassa hoti, musā mayā bhaṇitanti. Catuhākārehi pañcahākārehi chahākārehi sattahākārehi aviññātaṃ viññātameti, sammajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa pubbe vassa hoti, musā bhaṇissanti, bhaṇantassa hoti, musā bhaṇāmīti, bhaṇitassa hoti, musā mayā bhaṇitanti. Vinītāya diṭṭhiṃ, vinītāya khantiṃ, vinītāya ruciṃ, vinītāya bhavaṃ. Tiṇṇākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhiñca me sutañcāti, sampajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa tiṇṇākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhiñca me mutañcāti, sampajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa tiṇṇākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhiñca me viññātañcāti, sampajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa tiṇṇākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhiñca me sutañca mutañcāti, tiṇṇākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhiñca me sutañca viññātañcāti, tiṇṇākārehi adiṭṭhaṃ diṭṭhiñca me sutañca mutañca viññātañcāti, sampajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa tiṇṇākārehi asutaṃ sutañca me mutañcāti, tiṇṇākārehi asutaṃ sutañca me viññātañcāti, tiṇṇākārehi asutaṃ sutañca me diṭṭhiñcāti, sampajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa tiṇṇākārehi asutaṃ sutañca me mutañca viññātañcāti, tiṇṇākārehi asutaṃ sutañca me mutañca diṭṭhiñcāti, tiṇṇākārehi asutaṃ sutañca me mutañca viññātañca diṭṭhiñcāti, sampajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa tiṇṇākārehi amutaṃ mutañca me viññātañcāti, tiṇṇākārehi amutaṃ mutañca me diṭṭhiñcāti, tiṇṇākārehi amutaṃ mutañca me sutañcāti, sampajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa tiṇṇākārehi amutaṃ mutañca me viññātañca diṭṭhiñcāti, tiṇṇākārehi amutaṃ mutañca me viññātañca sutañcāti, tiṇṇākārehi amutaṃ mutañca me viññātañca diṭṭhiñca sutañcāti, sampajānamusā bhaṇantassa appaṭipacittiyassa tiṇṇākārehi aviññātaṃ viññātañca me diṭṭhiñcāti, tiṇṇākārehi aviññātaṃ viññātañca me sutañcāti, Tihetukaṃ avaññātaṃ viññātañca me muttañcāti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ avaññātaṃ viññātañca me diṭṭhañca sutañcāti. Tihetukaṃ avaññātaṃ viññātañca me diṭṭhañca muttañcāti. Tihetukaṃ avaññātaṃ viññātañca me diṭṭhañca sutañca muttañcāti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ adiṭṭhaṃ meti, sutaṃ asutaṃ meti, mutaṃ amutaṃ meti, viññātaṃ avaññātaṃ meti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ diṭṭhaṃ sutaṃ meti, tihetukaṃ diṭṭhaṃ mutaṃ meti, tihetukaṃ diṭṭhaṃ viññātaṃ meti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ diṭṭhaṃ sutañca me muttañcāti. Tihetukaṃ diṭṭhaṃ sutañca me viññātañcāti. Tihetukaṃ diṭṭhaṃ sutañca me mutañca viññātañcāti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ sutaṃ mutaṃ meti, tihetukaṃ sutaṃ viññātaṃ meti, tihetukaṃ sutaṃ diṭṭhaṃ meti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ sutaṃ mutañca me viññātañcāti. Tihetukaṃ sutaṃ mutañca me diṭṭhañcāti. Tihetukaṃ sutaṃ mutañca me viññātañca diṭṭhañcāti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ mutaṃ viññātaṃ meti, tihetukaṃ mutaṃ diṭṭhaṃ meti, tihetukaṃ mutaṃ sutaṃ meti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ mutaṃ viññātañca me diṭṭhañcāti. Tihetukaṃ mutaṃ viññātañca me sutañcāti. Tihetukaṃ mutaṃ viññātañca me diṭṭhañca sutañcāti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ viññātaṃ diṭṭhaṃ meti, tihetukaṃ viññātaṃ sutaṃ meti, tihetukaṃ viññātaṃ mutaṃ meti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ viññātaṃ diṭṭhañca me sutañcāti. Tihetukaṃ viññātaṃ diṭṭhañca me sutañcāti. Tihetukaṃ viññātaṃ diṭṭhañca me sutañca mutañcāti sampajānamucca panantassa appaṭipacittiyassa. Tihetukaṃ diṭṭhe vimattiko diṭṭhaṃ no kappeti, diṭṭhaṃ na sarati, diṭṭhaṃ pamutto hoti. Sute vimattiko sutaṃ no kappeti, sutaṃ na sarati, sutaṃ pamutto hoti. Mutto vimatiko, muttaṃ no kappeti, muttaṃ na sarati, muttaṃ pamutto hoti. Viññāto vimatiko, viññātaṃ no kappeti, viññātaṃ na sarati, viññātaṃ pamutto hoti. Viññātañca me diṭṭhañcāti, viññātaṃ pamutto hoti. Viññātañca me sutañcāti, viññātaṃ pamutto hoti. Viññātañca me muttañcāti, viññātaṃ pamutto hoti. Viññātañca me diṭṭhañca sutañcāti, viññātaṃ pamutto hoti. Viññātañca me diṭṭhañca muttañcāti, viññātaṃ pamutto hoti. Viññātañca me diṭṭhañca sutañca muttañcāti, sampajānamucca panantassa āpatti pācittiyā ca. Catuhākārehi pañcahākārehi chahākārehi sattahākārehi viññātaṃ pamutto hoti. Viññātañca me diṭṭhañca sutañca muttañcāti, sampajānamucca panantassa āpatti pācittiyā ca. Pubbe vāca hoti, mucca panissanti, panantassa hoti, mucca panāmīti, panītassa hoti, mucca mayā panītanti. Vinītāya diṭṭhiṃ, vinītāya khantiṃ, vinītāya ruciṃ, vinītāya bhāvaṃ. Anāpatti dvāpannatti, dvāpannatti, dvāpannatti nāma sahassāpannatti. Dvāpannatti nāma aññaṃ panissāmīti aññaṃ pannatti. Ummattakassa āṭāmikassāti. Musāvādā sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Pañcamaṃ. Musāvādā vagga. Musāvādā sikkhāpada. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāmbhagiyā bhikkhū pesarehi bhikkhūhi saddhiṃ pattantā pesare bhikkhū obhāsanti. Jātiyāpi nāmenāpi gottenapi gammenapi sippenapi ābādhenapi liṅgenapi kilesenapi āpattiyāpi hīnenapi akosena khuṃsanti vampanti. Ye te bhikkhū abhijjhā te ucchāyanti khīyanti vippassanti. Kataṃ hi nāma sāmbhagiyā bhikkhū pesarehi bhikkhūhi saddhiṃ pattantā pesare bhikkhū obhāsessanti. Jātiyāpi nāmenapi gottenapi gammenapi sippenapi ābādhenapi liṅgenapi kilesenapi āpattiyāpi hīnenapi akosena khuṃsessanti vampassantīti. Atha kho te bhikkhū sāmbhagiye bhikkhū anekapariyāyena viggarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Dissaṃ kila tumhe bhikkhave pesarehi bhikkhūhi saddhiṃ pattantā pesare bhikkhū obhāsatha jātiyāpi hīnenapi akosena khuṃsetha vampethāti. Tiṃsaṃ bhagavāti vigacchanti. Buddho bhagavā. Katamhi nāma tumhe maggapurisa vesālehi bhikkhūhi saddhiṃ bandhandā vesāle bhikkhū omassattha jātiyāpi jīnenapi akosena khuṃsissatha vampissattha. Netaṃ maggapurisa appasānaṃ vā pasādāya vigacchanti. Dhammaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Buddhapubbaṃ bhikkhave Takkasilāyaṃ aññatra ca brāhmaṇassa Nandivissālo nāma balipatto ahosi. Atha kho bhikkhave Nandivissālo balipatto taṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Kissa tvaṃ brāhmaṇa diṭṭhinā saddhiṃ sahassena abbhudaṃ karohi. Mayhaṃ balipatto sakkaccaṃ attipattam pavattissātīti. Atha kho bhikkhave so brāhmaṇo diṭṭhinā saddhiṃ sahassena abbhudaṃ akāsi. Mayhaṃ balipatto sakkaccaṃ attipattam pavattissātīti. Atha kho bhikkhave so brāhmaṇo sakkaccaṃ attiṃ bandhitvā Nandivissālaṃ balipattam yuñcitvā etadavoca: Kissa kutta vahassu kuttāti. Atha kho bhikkhave Nandivissālo balipatto tatheva atthāsi. Atha kho bhikkhave so brāhmaṇo sahassena parājito pajāyi. Atha kho bhikkhave Nandivissālo balipatto taṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Kissa tvaṃ brāhmaṇa pajāyasīti. Tathā hi panāhaṃ bho tayassahassena parājitoti. Kissa pana maṃ tvaṃ brāhmaṇa akuttaṃ kuttavādena bhāpesi. Kissa tvaṃ brāhmaṇa diṭṭhinā saddhiṃ dvihi sahassehi abbhudaṃ karohi. Mayhaṃ balipatto sakkaccaṃ attipattam pavattissātīti. Mā ca maṃ akuttaṃ kuttavādena bhāpesīti. Atha kho bhikkhave so brāhmaṇo diṭṭhinā saddhiṃ dvihi sahassehi abbhudaṃ akāsi. Mayhaṃ balipatto sakkaccaṃ attipattam pavattissātīti. Atha kho bhikkhave so brāhmaṇo sakkaccaṃ attiṃ bandhitvā Nandivissālaṃ balipattam yuñcitvā etadavoca: Kissa bhadrā vahassu bhadrāti. Atha kho bhikkhave Nandivissālo balipatto sakkaccaṃ attipattam pavattesi. Manāpameva bhāseyya nāmanāpaṃ kudāsanaṃ. Manāpaṃ bhāsamānassa karuṃ bāhaṃ uddāpayi. Daṭṭhaṃsanaṃ ālapesi tena saddamano ahūti. Tathāpi me bhikkhave amanāpā khuṃsanā vippannā kimekaṃ pana etadāhi. Manāpā bhavissati khuṃsanā vippannā. Netaṃ bhikkhave appasānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Omasavāde pācittiyanti. Omasavādo nāma dasahi ākārehi omasati. Jātiyāpi nāmenāpi gottenapi gamhenapi sippenapi ābādhenapi liṅgenapi kilesenapi āpattiyāpi akosenapi. Jāti nāma dve jātiyo, hīnā ca jāti, ukkaṭṭhā ca jāti. Hīnā nāma jāti caṇḍāla jāti, vena jāti, nissara jāti, raṭṭhakara jāti, pukkusa jāti. Esā hīnā nāma jāti. Ukkaṭṭhā nāma jāti khattiya jāti, brāhmaṇa jāti. Esā ukkaṭṭhā nāma jāti. Nāmaṃ nāma dve nāmāni, hīnañca nāmaṃ, ukkaṭṭhañca nāmaṃ. Hīnaṃ nāma nāmaṃ avakaṇṭakaṃ cavakaṇṭakaṃ daṇḍiṭṭhakaṃ caviṭṭhakaṃ kulavattakaṃ. Tesu tesu vā pana janapadesu aññātaṃ aviññātaṃ hilitaṃ paribhūtaṃ acittikaṭaṃ. Etaṃ hīnaṃ nāma nāmaṃ. Ukkaṭṭhaṃ nāma nāmaṃ buddhapaṭisaṃyuttaṃ dhammapaṭisaṃyuttaṃ saṅghapaṭisaṃyuttaṃ. Tesu tesu vā pana janapadesu aññātaṃ anaviññātaṃ ahilitaṃ aparibhūtaṃ cittikaṭaṃ. Etaṃ ukkaṭṭhaṃ nāma nāmaṃ. Gottaṃ nāma dve gottāni, hīnañca gottaṃ, ukkaṭṭhañca gottaṃ. Hīnaṃ nāma gottaṃ koseyya gottaṃ, bhāradvāja gottaṃ. Tesu tesu vā pana janapadesu aññātaṃ aviññātaṃ hilitaṃ paribhūtaṃ acittikaṭaṃ. Etaṃ hīnaṃ nāma gottaṃ. Ukkaṭṭhaṃ nāma gottaṃ gotama gottaṃ, moggallāna gottaṃ, kaccāna gottaṃ, vāseṭṭha gottaṃ. Tesu tesu vā pana janapadesu aññātaṃ anaviññātaṃ ahilitaṃ aparibhūtaṃ cittikaṭaṃ. Etaṃ ukkaṭṭhaṃ nāma gottaṃ. Gamhaṃ nāma dve gamhāni, hīnañca gamhaṃ, ukkaṭṭhañca gamhaṃ. Hīnaṃ nāma gamhaṃ kaṭṭhaka gamhaṃ, pubbajātaka gamhaṃ. Tesu tesu vā pana janapadesu aññātaṃ aviññātaṃ hilitaṃ paribhūtaṃ acittikaṭaṃ. Etaṃ hīnaṃ nāma gamhaṃ. Ukkaṭṭhaṃ nāma gamhaṃ kāsī vaṇijjā gorakkha. Tesu tesu vā pana janapadesu aññātaṃ anaviññātaṃ ahilitaṃ aparibhūtaṃ cittikaṭaṃ. Etaṃ ukkaṭṭhaṃ nāma gamhaṃ. Sippaṃ nāma dve sippāni, hīnañca sippaṃ, ukkaṭṭhañca sippaṃ. Hīnaṃ nāma sippaṃ naḷākara sippaṃ, kumbhakara sippaṃ, pisākara sippaṃ, cambakara sippaṃ, nahāpīṭa sippaṃ. Tesu tesu vā pana janapadesu aññātaṃ aviññātaṃ hilitaṃ paribhūtaṃ acittikaṭaṃ. Etaṃ hīnaṃ nāma sippaṃ. Ukkaṭṭhaṃ nāma sippaṃ muggā gaṇanā lekhā. Tesu tesu vā pana janapadesu aññātaṃ anaviññātaṃ ahilitaṃ aparibhūtaṃ cittikaṭaṃ. Etaṃ ukkaṭṭhaṃ nāma sippaṃ. Sabbepi ābādhā hīnā. Api ca madhumeho ābādho ukkaṭṭho, liṅgaṃ nāma dve liṅgāni, hīnañca liṅgaṃ ukkaṭṭhañca liṅgaṃ. Liṅgaṃ nāma liṅgaṃ atidīghaṃ atirassaṃ atigaṇhaṃ asodhataṃ. Etaṃ hīnaṃ nāma liṅgaṃ ukkaṭṭhaṃ nāma liṅgaṃ, nātidīghaṃ nātirassaṃ nātigaṇhaṃ nasodhataṃ. Etaṃ ukkaṭṭhaṃ nāma liṅgaṃ. Sabbepi kilesā hīnā, sabbāpi āpattiyo hīnā, api ca sotāpatti samāpatti ukkaṭṭhā. Akoso nāma dve akosā, hīno ca akoso, ukkaṭṭho ca akoso. Hīno nāma akoso, uṭṭhosi, mandosi, goṇosi, gandhabbosi, tiracchānagatosi, niryāyikosi. Natthi tumhaṃ sugati, sugatiyeva tumhaṃ pāṭikaṅkhāti. Yākārena vā pākārena vā kaṭṭhakotasi kāyā vā, eso hīno nāma akoso, ukkaṭṭho nāma akoso, paṇītosi, pattosi, medhāvīsi, phoksutosi, dhammaghātikosi. Natthi tumhaṃ duggati, sugatiyeva tumhaṃ pāṭikaṅkhāti. Eso ukkaṭṭho nāma akoso, upasampanno upasampannaṃ ghosetukāmo vampetukāmo maggukattukāmo hīnena hīnaṃ vatteti. Caṇḍālaṃ venaṃ nisāraṃ raṭṭhakāraṃ pukkusaṃ. Caṇḍālosi venosi nisārosi raṭṭhakārosi pukkusosi bhaṇanti. Āpattivāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ ghosetukāmo vampetukāmo maggukattukāmo hīnena ukkaṭṭhaṃ vatteti. Khattiyaṃ brāhmaṇaṃ caṇḍālosi venosi nisārosi raṭṭhakārosi pukkusosīti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ ghosetukāmo vampetukāmo maggukattukāmo ukkaṭṭhena hīnaṃ vatteti. Caṇḍālaṃ venaṃ nisāraṃ raṭṭhakāraṃ pukkusaṃ. Khattiyosi brāhmaṇosīti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ ghosetukāmo vampetukāmo maggukattukāmo ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vatteti. Khattiyaṃ brāhmaṇaṃ khattiyosi brāhmaṇosīti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ ghosetukāmo vampetukāmo maggukattukāmo hīnena hīnaṃ vatteti. Avagaṇakaṃ cavagaṇakaṃ daniṭṭhakaṃ caviṭṭhakaṃ kulavattakaṃ. Avagaṇakosi cavagaṇakosi daniṭṭhakosi caviṭṭhakosi kulavattakaosīti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ ghosetukāmo vampetukāmo maggukattukāmo hīnena ukkaṭṭhaṃ vatteti. Buddharakkhitaṃ dhammarakkhitaṃ saṅgharakkhitāṃ. Vakaṇṭakosi, cavakaṇṭakosi, daniṭṭhakosi, saviṭṭhakosi, kulavaḍḍhakosīti. Paṇidhī, āpatti, vāsāya, vaṃsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, khūsetukāmo, vambetukāmo, miṇḍukatukāmo, ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti. Vakaṇṭakaṃ, cavakaṇṭakaṃ, daniṭṭhakaṃ, saviṭṭhakaṃ, kulavaḍḍhakaṃ, buddharakkhitosi, dhammarakkhitosi, saṅgharakkhitosīti. Paṇidhī, āpatti, vācāya, vāsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, khūsetukāmo, vambetukāmo, miṇḍukatukāmo, ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Buddharakkhitaṃ, dhammarakkhitāṃ, saṅgharakkhitaṃ, buddharakkhitosi, dhammarakkhitosi, saṅgharakkhitosīti. Paṇidhī, āpatti, vācāya, vāsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, khūsetukāmo, vambetukāmo, miṇḍukatukāmo, hīnena hīnaṃ vadeti. Kosiyaṃ bhāradvājaṃ, kosiyosi, bhāradvājosīti. Paṇidhī, āpatti, vācāya, vāsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, khūsetukāmo, vambetukāmo, miṇḍukatukāmo, hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Gotamaṃ moggallānaṃ kaccānaṃ vasiṭṭhaṃ, kosiyosi, bhāradvājosīti. Paṇidhī, āpatti, vācāya, vāsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, khūsetukāmo, vambetukāmo, miṇḍukatukāmo, ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti. Kosiyaṃ bhāradvājaṃ, gotamosi, moggallānosi, kaccānosi, vasiṭṭhosīti. Paṇidhī, āpatti, vācāya, vāsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, khūsetukāmo, vambetukāmo, miṇḍukatukāmo, ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Gotamaṃ moggallānaṃ kaccānaṃ vasiṭṭhaṃ, gotamosi, moggallānosi, kaccānosi, vasiṭṭhosīti. Paṇidhī, āpatti, vācāya, vāsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, khūsetukāmo, vambetukāmo, miṇḍukatukāmo, ukkaṭṭhena Pubbasatthakaṃ, koṭṭhakkosi, pubbasatthakosīti. Paṇidhī, āpatti, vācāya, vāsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, khūsetukāmo, vambetukāmo, miṇḍukatukāmo, hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Kassakaṃ vāṇijaṃ gorakkhaṃ, koṭṭhakkosi, pubbasatthakosīti. Paṇidhī, āpatti, vācāya, vāsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, khūsetukāmo, vambetukāmo, miṇḍukatukāmo, ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti. Koṭṭhakaṃ pubbasatthakaṃ, kassakoti, vāṇijoti, gorakkosīti. Paṇidhī, āpatti, vācāya, vāsāya, pācittiyassa, upasampanno, upasampannaṃ, Kumbhaṇḍukāmo, Vambeṭukāmo, Meghokatthukāmo, ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Kaṭṭhakaṃ vaṇikaṃ ghoṛakaṃ, kaṭṭhakoti vaṇijoti ghoṛakotīti. Bhaṇḍati ābhati vāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ, Kumbhaṇḍukāmo, Vambeṭukāmo, Meghokatthukāmo, hīnena hīnaṃ vadati. Naḷāgāraṃ kumbhagāraṃ, bhiṃsāgāraṃ sambhāgāraṃ, nābhītaṃ naḷāgārosi, kumbhagārosi, bhiṃsāgārosi, sambhāgārosi, nābhītosīti. Bhaṇḍati ābhati vāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ, Kumbhaṇḍukāmo, Vambeṭukāmo, Meghokatthukāmo, hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Muttikaṃ kaṇakaṃ lekhakaṃ, naḷāgārosi, kumbhagārosi, bhiṃsāgārosi, sambhāgārosi, nābhītosīti. Bhaṇḍati ābhati vāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ, Kumbhaṇḍukāmo, Vambeṭukāmo, Meghokatthukāmo, ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti. Naḷāgāraṃ kumbhagāraṃ, bhiṃsāgāraṃ sambhāgāraṃ, nābhītaṃ muttikosi, kaṇakosi, lekhakosīti. Bhaṇḍati ābhati vāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ, Kumbhaṇḍukāmo, Vambeṭukāmo, Meghokatthukāmo, ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Muttikaṃ kaṇakaṃ lekhakaṃ, muttikosi, kaṇakosi, lekhakosīti. Bhaṇḍati ābhati vāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ, Kumbhaṇḍukāmo, Vambeṭukāmo, Meghokatthukāmo, hīnena hīnaṃ vadeti. Kuṭṭhikaṃ kaṇikaṃ kilāsikaṃ sosikaṃ apamārikaṃ, kuṭṭhikosi, kaṇikosi, kilāsikosi, sosikosi, apamārikosīti. Bhaṇḍati ābhati vāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ, Kumbhaṇḍukāmo, Vambeṭukāmo, Meghokatthukāmo, hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Madhumehikaṃ kuṭṭhikosi, kaṇikosi, kilāsikosi, sosikosi, apamārikosīti. Bhaṇḍati ābhati vāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ, Kumbhaṇḍukāmo, Vambeṭukāmo, Meghokatthukāmo, ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti. Kuṭṭhikaṃ kaṇikaṃ kilāsikaṃ sosikaṃ apamārikaṃ, madhumehikosīti. Bhaṇḍati ābhati vāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ, Kumbhaṇḍukāmo, Vambeṭukāmo, Meghokatthukāmo, ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Madhumehikaṃ madhumehikosīti. Bhaṇḍati ābhati vāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ, Khuṃsetukāmo, vampetukāmo, miṅgukattukāmo, hīnena hīnaṃ vadeti, atidīghaṃ atirassaṃ, atighanaṃ kisodāṭaṃ, atidīghosi, atirassosi, atighanosi, kisodāṭosīti bhaṇati. Āpatti vāsāya, vāsāya pācittiyassa upasamano upasamanaṃ. Khuṃsetukāmo, vampetukāmo, miṅgukattukāmo, hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti, nātidīghaṃ nātirassaṃ, nātighanaṃ nicchodāṭaṃ, atidīghosi, atirassosi, atighanosi, kisodāṭosīti bhaṇati. Āpatti vāsāya, vāsāya pācittiyassa upasamano upasamanaṃ. Khuṃsetukāmo, vampetukāmo, miṅgukattukāmo, ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti, atidīghaṃ atirassaṃ, atighanaṃ kisodāṭaṃ, nātidīghosi, nātirassosi, nātighanosi, nicchodāṭosīti bhaṇati. Āpatti vāsāya, vāsāya pācittiyassa upasamano upasamanaṃ. Khuṃsetukāmo, vampetukāmo, miṅgukattukāmo, ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti, nātidīghaṃ nātirassaṃ, nātighanaṃ nicchodāṭaṃ, nātidīghosi, nātirassosi, nātighanosi, nicchodāṭosīti bhaṇati. Āpatti vāsāya, vāsāya pācittiyassa upasamano upasamanaṃ. Khuṃsetukāmo, vampetukāmo, miṅgukattukāmo, hīnena hīnaṃ vadeti. Rāgapariyuṭṭhitaṃ, dosapariyuṭṭhitaṃ, mohapariyuṭṭhitaṃ. Rāgapariyuṭṭhitosi, dosapariyuṭṭhitosi, mohapariyuṭṭhitosīti bhaṇati. Āpatti vāsāya, vāsāya pācittiyassa upasamano upasamanaṃ. Khuṃsetukāmo, vampetukāmo, miṅgukattukāmo, hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti, vītarāgaṃ vītadosaṃ vītamohaṃ. Rāgapariyuṭṭhitosi, dosapariyuṭṭhitosi, mohapariyuṭṭhitosīti bhaṇati. Āpatti vāsāya, vāsāya pācittiyassa upasamano upasamanaṃ. Khuṃsetukāmo, vampetukāmo, miṅgukattukāmo, ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti. Rāgapariyuṭṭhitaṃ, dosapariyuṭṭhitaṃ, mohapariyuṭṭhitaṃ. Vītarāgosi, vītadososi, vītamohosīti bhaṇati. Āpatti vāsāya, vāsāya pācittiyassa upasamano upasamanaṃ. Khuṃsetukāmo, vampetukāmo, miṅgukattukāmo, ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Vītarāgaṃ vītadosaṃ vītamohaṃ. Vītarāgosi, vītadososi, vītamohosīti bhaṇati. Āpatti vāsāya, vāsāya pācittiyassa upasamano upasamanaṃ. Khuṃsetukāmo, vampetukāmo, miṅgukattukāmo, hīnena hīnaṃ vadeti. Pārājikaṃ ijjhāpanaṃ, saṅghādisesaṃ ijjhāpanaṃ. Tholleseyya issapāṇa pasiddhiyā issapāṇa paṭidesanīyā issapāṇa dukkaṭaṃ issapāṇa dubbhāsitaṃ issapāṇa pārājikaṃ issapāṇosi saṅghādisesaṃ issapāṇosi tholleseyya issapāṇosi pācittiyā issapāṇosi paṭidesanīyā issapāṇosi dukkaṭaṃ issapāṇosi dubbhāsitaṃ issapāṇosīti. Bhaṇati āpattivāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vampetukāmo megukaṭukāmo hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti sotāpannaṃ pārājikaṃ issapāṇosi dubbhāsitaṃ issapāṇosīti. Bhaṇati āpattivāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vampetukāmo megukaṭukāmo ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti pārājikaṃ issapāṇaṃ dubbhāsitaṃ issapāṇaṃ sotāpannosīti. Bhaṇati āpattivāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vampetukāmo megukaṭukāmo ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti sotāpannaṃ sotāpannosīti. Bhaṇati āpattivāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vampetukāmo megukaṭukāmo hīnena hīnaṃ vadeti uddhaṃ mendaṃ goṇaṃ garabhaṃ tejānagaṭaṃ niryāyikaṃ uddhosi mendosi goṇosi garabhosi tejānagaṭosi niryāyikosi. Natthi tucchaṃ sugati dugatiyeva tucchaṃ paṭikaṅkhati. Bhaṇati āpattivāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vampetukāmo megukaṭukāmo hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti paṇītaṃ vyatthaṃ medhāviṃ phosutaṃ dhammaghātikaṃ uddhosi mendosi goṇosi garabhosi tejānagaṭosi niryāyikosi. Natthi tucchaṃ sugati dugatiyeva tucchaṃ paṭikaṅkhati. Bhaṇati āpattivāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vampetukāmo megukaṭukāmo ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti ukkaṭṭhaṃ mendaṃ goṇaṃ garabhaṃ tejānagaṭaṃ niryāyikaṃ paṇītosi vyatthosi medhāvīsi phosutosi dhammaghātikosi. Natthi tucchaṃ dugati sugatiyeva tucchaṃ paṭikaṅkhati. Bhaṇati āpattivāsāya vāsāya pācittiyā ca. Upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vampetukāmo megukaṭukāmo ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti paṇītaṃ vyatthaṃ medhāviṃ phosutaṃ dhammaghātikaṃ paṇītosi vyatthosi Medhāvī si, bhotu so si, dhammagati ko si, natthi tuñcaṃ duggati, sugati yeva tuñcaṃ paṭikaṅkhati, bhaṇati, āpattivāsāya, vāsāya pasiddhiyā ca, upasamano upasamanaṃ, khuṃsetukāmo vampetukāmo miṅgukātukāmo, evaṃ vadeti. Santi ide kacce caṇḍālā venā nisārā raṭṭhakārā pukkussāti, bhaṇati, āpattivāsāya, vāsāya dukkaṭassa, upasamano upasamanaṃ, khuṃsetukāmo vampetukāmo miṅgukātukāmo, evaṃ vadeti. Santi ide kacce khattiyā brāhmaṇāti, bhaṇati, āpattivāsāya, vāsāya dukkaṭassa. Sādhu, sādhu, sādhu. Now, we have been chanting around 40 page of the today. So, we are going to share merits what we have done today. That's why, according to our Myanmar tradition, we are going to share our merits to the all beings so that they can able to got our merits, and then they can able to get free from all sufferings. Especially, I wanna share the merits to all people in the Myanmar, because our country, Myanmar, nowadays, the happening is a very crisis times. So, all Lama Sangha, brother, sister, bhikkhu, nuns, please share to your merits to Myanmar peoples, and please pray every chanting to Myanmar peoples. သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့ဘုရား တပည့်တော်တို့ တပည့်တော်ရဲ့ဒီနေ့ရွတ်ဖတ်သရဇင်အတော် ကုသိုလ်ကောင်းမှုများကို ဘုရားတပည့်တော်တို့ 31 ဘုံမှာရှိတဲ့သတ္တဝါတွေ ကျန်းမာချမ်းသာစေဖို့ မေတ္တာရှည်ထားပြီးတော့ တပည့်တော်တို့ ကုသိုလ်များ တပည့်တော်တို့ ရှည်ရပါဗျာ။ ထို့ပြင် ရှင်ဘုရားတို့ တပည့်တော်တို့ရဲ့ မြန်မာနိုင်ငံမှာဖြစ်ပွားနေတဲ့ တပည့်တော်တို့ရဲ့ နိုင်ငံရေးပြဿနာကြီးကလည်းပဲ အမြန်အေးချမ်းပြီးတော့ တပည့်တော်တို့ရဲ့ မြန်မာနိုင်ငံသူ မြန်မာနိုင်ငံသား အေးအေးချမ်းချမ်းနဲ့ တည်တည်ငြိမ်ငြိမ်နဲ့ ဘာသာအကျိုး သာသနာအကျိုးများ ဆောင်ရွက်နိုင်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ အားလုံးဘုရားတပည့်တော်တို့ ဤသို့ပြုရဖြင့် တပည့်တော်တို့ရဲ့ တပည့်တော်ကုသိုလ်ကောင်းမှုများကို ရှည်ရကြမယ်ဘုရား။ ကဲ အားလုံး ဤသို့ပြုရာ မြတ်ပုညကို ကြည်သာမြင်ကောင်း မြင်မို့သောင်း မကာကျူးစာ ယေရှု မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရကြပါစေ အမျှဝေ၏ မသွေနိစ္စ ဤကာယကို စောင့်နှပ်ပေနှင့် ကိုယ်စောင့်နှပ်လျက် မနက်စေရာ ပေးဝေငါ၏ မိစ္ဆာစေတနာ ဆရာသမား ကိုယ်ဘဝကစ မြတ်မရာဇာ ဒေဝယက္ခ ဤမြတ်ဂုဏ်မှာ အာဂသန အတုမ၍ မပြတ်ဂုဏ်မြတ် ဂုဏ်ကုသလကို ရကြပါစေ မင်္ဂဝေဇီ မြတ်လောကသာ သတ္တဝါဟု နာနာလောက အနန္တတွင် မပြတ်စင်ကာ သတ္တဝါသာ ဘုံကိုဝါနှင့် ဝိညာဏဒိဋ္ဌိ ဒိဋ္ဌိခုနှစ်ပါး မြတ်စွာလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယတို့အား အမျှကုသိုလ် ပေးဝေလို၏ ထိုကုသလ ဤပုညကို အမျှရကြသည်ဖြစ်စေသော ဝတ္ထုံတရေ သီလေဘန္တု သီလစုလည်း သက်သေအမှု တည်စေသော အားလုံးရကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်သော သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးရကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးရကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဘုရားရှိခိုးမယ်ဗျာ။ Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇā parimuccissāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. I appreciate the chanting today led by Sayadaw from Myanmar. Really appreciate that. So we finish